bicara soal pertama, siapakah rider pertama yang mendapat gelar di Silverstone? Dia adalah pembalap Amerika Serikat Pat Hannett tahun 1977. Sekian banyak pembalap asal Inggris, hanya 2 yang pernah pole position di Silverstone. Mereka adalah Barry Sheene dan Cal Crutchlow. Barry Sheene pole position di tahun 1977, sedangkan Cal Crutchlow posisi pertama dalam starting grid GP Inggris musim lalu. Bicara soal British GP 2016, 2 pembalap kelas utama, Paul Espargaro dan Loris Bas, pernah mengalami kecelakaan hebat yang mengakibatkan cedera yang cukup serius. Jorge Lorenzo dan Kenny Roberts menjadi pembalap yang memiliki kemenangan kelas utama terbanyak di sirkuit Silverstone dengan 3 gelar juara. Sedangkan untuk GP Inggris secara keseluruhan dipegang oleh Rossi dengan 5 gelar, 4 kali kemenangan di Donington dan 1 di Silverstone. Silverstone terkenal juga dengan jalur segitiga. 3 jalur ini merupakan peninggalan bersejarah saat sirkuit Silverstone masih menjadi pangkalan udara pasukan perang Inggris. Format 3 runways merupakan standar landasan udara yang digunakan dalam Perang Dunia Kedua. Yap, itulah sejarah sirkuit GP Inggris. Jadi, selamat menikmati race GP Inggris 2017 malam ini, GP Mania. He's up by 900 of a second. There comes Marquez. Marquez over the line now. A 1:59.941. History made here at Silverstone. Crutchlow over the line. A 2:00, 1:06 from Gal. And what about look at Rossi's time? Look at Rossi's time. Rossi then now through Luffield. He's got 1 corner to go. Valentino Rossi. He was well up through those first 3 sectors. Here comes Rossi then out of Woodcote now. Is he going to do it? Oh no! Second place for Valentino Rossi. Lost 0.3 of a second in that 4 sector, but Rossi. Meski mengalami 2 kali crash di latihan bebas Jumat, Marc Marquez secara gemilang menjadi satu-satunya rider dalam sejarah GP Inggris yang mampu menorehkan waktu di bawah 2 menit dalam sesi kualifikasi kelas utama yang berlangsung di Silverstone kemarin. Kecerdasan Marquez memilih dan mengkombinasikan ban depan keras dan belakang lembut membuatnya mampu mematahkan rekor lap sebelumnya sekaligus meraih pole position GP Inggris. Perhitungan suhu udara dan lintasan diakui akan menjadi hal yang penting untuk Marquez di race guna memilih ban belakang yang tepat. Dan The Baby Alien juga patut waspada karena Valentino Rossi hanya berselisih waktu sangat tipis di kualifikasi, yaitu 0,084 detik. Rossi merasa masih ada yang harus diperbaiki di sesi warm up hari ini. Sektor 4 menjadi titik lemah karena ban selalu spin dan waktu terbuang percuma. Redaktor berharap race berjalan kering dan ban akan menjadi fokus utamanya di sesi race. Ia tidak ingin kejadian Silverstone tahun lalu terulang ketika kompon bannya mengalami degradasi setelah melewati pertengahan balapan. Race Silverstone kali ini terasa spesial buat Rossi karena merupakan penampilan yang ke-300 di kelas utama. Ia berharap dapat mempersembahkan yang terbaik kepada para fansnya. 2 rider yang akan menjadi kuda hitam kali ini adalah pembalap tuan rumah Cal Crutchlow dan juara GP Inggris musim lalu Maverick Viñales. Keduanya juga tampil cepat sejak latihan bebas hingga sesi kualifikasi. Sementara itu Ducati meskipun mengalami kemajuan signifikan di musim ini, tampaknya 2
kedua ridernya Andrea Dovizioso dan Jorge Lorenzo akan mengalami kesulitan menghadapi karakter sirkuit Silverstone dengan banyaknya chicken dan tikungan heartbreaking. Horsepower Desmos Medici GP17 kali ini tidak akan bisa menolong banyak. Jadi, akankah terjadi duel antara Marquez versus Rossi seperti di Malaysia 2015? Ataukah justru Viñales dan Crutchlow yang membuat kejutan? Nantikan race Silverstone Inggris malam ini mulai pukul 19:30 waktu